Min defi jaabere, min defi. Jaabere ɓowru on. Koko tawɗon meɗen o. Non defuɗon bimbi. Ko ɗum min defi ñiiri ndin. Non si min defi jaabere ko seeɗa. Honɗun ko defuɗon kon? Jaabere on. O ko defuɗon kon bimbi on to woni? Ɗum ɗon min ñaami. Ko non ittirɗon kooƴe? No woodi ko defon ñalorma ɗo? Ɓaa jaabere no woodi. On yi'ugol no hoɓa yaasi ɗaa. Kono non warba toon jooni ñaama. Si ñalli kono. Hannde mi finti mi fala defa. Ɓaa mi alaa yaade saare. Mi yaata, mi waawataa mine. Ɗum fof heno mo sama. Ñande mi yalti, mi yamiri ni. Yo dey. Ko koyoto. Ay, e kaaɗi. Ko hannde noon mi faala. Faala ne yaadu ko saare. We, mi waawataa hewtude. Eɗen jogii oto. Awa ko ɗon noon, ɓaa mi yurta bakka gon. Yurta bakka gon, ko ɗum no yurmi. Regardez la maman, on doit aller avec elle aujourd'hui en ville, Madame Olani, toi et propre. Elle a changé, oh là là, avec ses enfants, tout ça là. Mais yaaden ka suudu, yaaden ka bureau. Mais yaa men sanca hoore mon nde. Mais moora on juuɗe fot koy. Ɗum fof ko ko ɓuri laaɓi ni. Gasi nene am. Goɗɗo no moora enen bureau mum. Mi change on haa moƴƴa. Mi anndi. Après on mi anndi on maatani lan ɓaa ko on julɓe Allah. Mi anndi nene. Warrooɓe fii Allah e Nulaaɗo. Miɗo anndi ɗum no woodi. Woodi nene. Wo jogiiɗo e jogiiɗo. Ko lootindiro juuɗe. Ngo dokkal giɗo. Ko waylumi watta. Wo ko mo mara waɗante fii Allah e Nulaaɗo. Mi nanno kay mawɓe no maaka. Nene. Allah feƴƴinan on ɗum ɗon. An nene. Yo Allah feƴƴin e jam moƴƴere. Amin. Allez, e yalta ka yaasi. Ah, min ka yaasi nene. Merci à nos millions. May nene. Jiw ngal ɗo nan jullere ɗon. Mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde pour la confiance. Vous l'avez noté, s'il vous plaît, parce que regardez, ndaare endroit mo wonɗo ɗo, musiɓɓe. Haray meɗen tori on ballal ko ɓuri e raɓɓutugol, on tini ko ɗo kadi woni haray cuum ɓiɗɗo maɓɓe on. On ɗon kaka ɗo ɓay ko mun ko woni ne. Yo dey. Haray ɗon kadi piiji ɗi welaa fii. En tout cas, meɗen tori on ballal moƴƴal, torori on fii Allah wooti annabiijo. Solution ɓurɗo wonde efficace on ko si en heɓii partenaire ɓe walla e ɓen okka en hay so ko demi parcelle ka meɗen Mamou. Haray ɗon kadi. Awa ella wala. Haray ella, haray alaa ko en heɓaali musiɓɓe. Okkanay ɓe demi parcelle, ndaaren si en okkay nene men hay so ko chambre gooto ko wona ka meɗen Mamou. Parce que accès on ɗo taw c'est très compliqué. Deuxièmement kadi, kamɓe tun e gooto woni ka huɗo gaa, ɗum ɗo no satti, no yurmi. Nene, ko honto heɓoton ɗo ndiyan? Hey, ko meɗen ƴooga ley ley to. Randi ma. Ɗum le kay ko ɓunndu. Wayyo. Ko ɓunndu. Nokku alaa ka men taƴalin tun, ko ɓunndu goɗɗo suusata. Tentini. Ko ɓunndu men yaha yaata ley ga, men yaata. Allahu akbar. Musiɓɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, grand merci pour la confiance et la fidélité qui peut nous offrir une, en tout cas, je voulais dire, une parcelle pour nous aider, pour aider cette mère. Parce que je vous dis que l'accès du village, c'est compliqué. Difficilement que nous sommes arrivés ici. Et deuxièmement, je vous apprends que tout le village, les villageois ont déménagé, hein. Il n'y a pas d'eau, il n'y a pas d'accès. Donc, elle n'est vue que seule avec un autre monsieur qui est là. Donc, tout est compliqué. Si on l'assistait à trouver une parcelle en ville, on va l'aider, on va la sauver avec ses petits-enfants. La vie de cette maman aussi peut être sauvée grâce à l'arrivée de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Je vous reviens.